Wel, da ni yma'n Llandudno heddiw yma yng Cynhadledd Llais y Plentyn, mudiad meithrin. A mae hwn yn digwyddiad arbennig iawn am sawl rheswm. Dyma gynhadledd gyntaf wyneb y wyneb y mudiad ers sawl blwyddyn cyn y pandemig. Mae hefyd wedi bod yn gyfle i ddathlu ac i ddiolch i'r sector am ei holl waith dros y 2 blynedd diwetha yng ngwyneb heria mawr. Mae hefyd wedi bod yn gyfle wrth gwrs i edrych ymlaen i'r dyfodol ac edrych ymlaen yn hynny o beth ar gyfer rhaid y cwricwlwm newydd ar waith ym mis Medi. Mae wedi bod yn diwrnod llwyddiannus iawn. Mi ydym ni wedi cael anerchiadau gan siaradwyr gwadd o ansawdd ac o safon uchel iawn. Mae Rosios y Fuentes, Comisiynydd Plant newydd, wedi rhoi anerchiad cyntaf wyneb yn wyneb i ni yn ei rôl newydd bore yma, yn ogystal o Llais the Black Nursery Manager. Yn ystod y pnawn, da ni wedi cael cyfres o weithdai amrywiol sydd eto yn uwchsgilio ac yn gwella gwybodaeth a dealltwriaeth yn staff ni, yn ymarferwyr ni, ac hefyd athrawon ymgynghorol sydd yn cefnogi yn lleoliadau ni. Da ni'n edrych ymlaen at eich gweld chi yn y digwyddiad nesaf ni yn fuan.